usiony byli achwiarą, tak? No bo car nas tu wysialił, tak? Pośle to styczniowe powstanie, to jość, ja... Nie, 1800. Tak. I że usie Palaki byli tu wysialane, a tu była wielka bitwa i tak usie rozkazywali. Ja pytam, a król wy to wiedzieć? No, rozkazywał nam tam baćko, dziadulo, u knigach tak samo się pisze, ale kiedy ja zaczęła prawierać, to okazywało się, że to powstanie styczniowe u polskiej historii no już wielmi dobro opisano. Tak? I mnie historyki, profesory tam gdzieś z Warszawy gaworać, no jak proszę sprawdzić, jeśli nie ma tej bitwy w spisie bitew takiej i takiej, takiej kniżce, to tego nie było. Tak? Bo jak było, to na pewno było jakby było zapisane, bo było taka później praca cały czas. No i nie było tam żadnej bitwy u naszej w okolicy, tak? Nie było tam żadnej potyczki. Nie było tam wysiedleń, że to usich car wysialił z tej w okolicy. Było u polskiej historii, u hety czas, byli takie dwa wysielenia, tak, z Białostoka. I one byli, albo trochę to wiedaють, jość i w dokumentach ewidencja, tak, jość. A tutaj nikoli czegoś takiego nie było. Tak, ale ludzie rozkazywali. Nie było w kniżkach, nie było u rzeczywistości. Tak? Że ta rzeczywistość, nikt nikogo nie przywiózł, bo te ludzi, oni tam przyjechali, bo była parcelacja majątku, ale z wiosek, tam kilka wiosek obok, tak? A mnie ludzie mówią, no nie, bo oni za usim po-іншому wyglądają. Oni wyglądają jak takie, takie silne, a ludzie z Urala, bo na Urale to tam ciężko żyć, to oni takie niedźwiedzi. Ale ani jakby mówić to człowiek, który gładzić na mnie i on jakby szabruje z moim wujkiem. Bo ja pszczoły haduję, a dzień i drugi. A ten mój wujek to taki herlawy wręcz. I on taki, wydajecie, taki chudzienki joś. I usiądzie jakiś taki, ja niewielmi wyrośnięty, ja nie? I on to mówić, bo tak to już z takimi mifami, że nie prawieraje, czy to tak było naprawdę, czy nie było tak naprawdę, nie? Ale bo ja nie tak. A ja pytam, no a jedna jako ja nie mówię haworać. No po rasiejsku, czysto rasiejsku. A tam usie i katoliki i prawosławni, haworać po prostu, taką białoruską haworkają, tak? A nawet prozwiszcza mają ci za usiem insze niż usietu. No ale ja chladzę, jak robisz to Sawicki, Sadowski, Czeremcha, taki atypiczny, a tam tak zwyczajny, jak to nie jest jakiś Markow, czy tam inszy, taki rasiejski, tak? I gdzieś mnie to pokazało, jak ten mif funkcjonuje. Następny wielki ważny mif, no to... Скажи, коли ласка, чи є тлумачення на український, білоруський язики? Книжки? Jest. Не беженство, а племени musieli polecić? Praca w procesie, tu już dwóch ludzi, którzy tłumaczeniem zajmują się i mają nadzieję na białorusku, na ukraińsku nie ma. Ja думаю, że w ogóle to jest trudna kniżka, jedna taka, no... Я просто, уже час, але я хочу трохи додати, коли Максима. Просто хто не читав «Беженство», ну, є тлумачення на білоруську і на українську, знайдіть, прочитайте, бо хоча це і трудний матеріал, але я лічу, що це вельми важна реч, і коли ми починали, ну, це був трудний шлях, але у гэтай кнігі столькі моcy człowieczej, żanoczej przede wszystkim, da? Wielmi ważna частка. Bo to ja tylko mały wtręt, nie? Bo gdzieś takie struktury, które wykidają mniejszości nacjonalne albo etniczne na taki margines, one tak samo istnieją, kiedy gladzimy na patriarchat, nawet ja odnosi żeńczyny, muszczyny i wersja męska i wersja żeńska, tak? Mechanizmy jest takie, że sami szlachta, chłopi, tak samo, tak? I u bieżeństwie tam jest takie trzy perspektywy, że to jest taki punkt gledzenia żeńczyn, ludzi, którzy byli z chłopstwa, czyli z tego samego
najniższej warstwy. No i Nie Białorusów, pany. i nie pany, tak, i Białorusy, ale tak samo Ukraińcy tu z Lublina, Chełma, tak? Так. Ну и я что еще хочу додать, что эта история важная и для нас самих прочитать, бо з питанням повертання додому, це тичить нас тут і зараз, про час. І вельми цікаво, що ми так само було питання, що далі з цим матеріалом буде, окремя Подляшша, да? Окремя тих теренів, тих територій, на яких відбувалися події у більшості. Да? І коли ми туди привеземо спектакль, як він буде сприйнятий, а що поза цією історією. І оказалося, що тема вельми важна і болюча, і цікава повсюди, і куди ми не приїжджали, на ті території, де не відбувалися такі події, а відбувалися інші, яны неяк так постаюць паралелі. І да, тема вельмі важная, якая болючая і адкрытая для ўсіх. І важна пра яе гаварыць, пра меншасці, пра тое, што адбывалася і адбываецца зараз. Ставрополь для ставропolякаў. І таму запрашаюць гэты праект. І таму, калі мы ўзяліся за книжку, нам все говорили, ты не ведаешь эту историю, коли сказали, вы подрыхтовали калькулятор для оплаты твоих авторских. Вот такое, то все ведали, над яким материалом мы починаем працу, але все чомусь думали, что сейчас заплатите там все гонорары мира. Оказалось не так, дякую тебе, великий. Да, и уже користуючись случаем, Алена з'являється сценографом спектаклю, який вельми означений так само усіми критиками этой сценографії чудовної. І дякую тобі велике, і будемо далі розмовляти про це, будемо далі нести, і ця історія важна, щоб ми не мовчали. І коли ми тут є, ми мусимо про це все говорити. Тому дякую за те, що даєш нам матеріали для праці. Дякую. Анна Примакова. Можно два слова jeszcze tak. Сутанета, показываете на меня, сказала,